sa Congressman po. Congressman Toby. Gano'ng umaga po, Congressman Toby. Pakitulungan po ulit. Number 2 sa balota. Thank you, Nay. Good afternoon po, Congressman Toby. Ito siya na lupisan po na Tunay, salamat po. Social media na bal po. Tulong na lang po ulit. Paboto na lang po ulit. Salamat po. Salamat po yung mga project na ginawa nito. Bilan, may patis. Yun lang mamurahin. Magkano ganyan? Alam sa lisensya po, number 1 sa balota. Ang hali po. Ako po si Gonzalo Rochelle. Thank you po. Tulungan na lang po. Sa balota. Social Hino-Hino na. Ingat po kayo dito. Apo Hino-Hino po. Yeah. Hello po, kung si Abonino po ate. Hello po, nanay. Pakitulungan po si Jay Santos. Thank you po. Nay, si Jay Santos. Tulungan po.